bonus siriwo takuk Ronjit Depor Bado koinai bini lamsok mengkok narik nani bagai Jotono sari kaham, norong thani puilau no nagar sano seng damni hejora lermani bagai, ang puilau no kaku purbai hambai nani musungo, dirini Khumulung Press Club, o club no jati ketar, eba yak ketar bai piogir nai, dini no pandani narwai okra, haseni Mondi okra. Sarsri Biplop Kumar Debjino Ang bahagino hambaya panani musungnai narwai motomri o pandaw manjak phainai haseni tiprasa tipolong montri Charmebar Kumar Jomatiano teo bahagino logi hambaya panani musungo sini salka tipra haseni MP Honorable Sarsri Deputy Tipra teo bahagino tini narwai motomri phai manjak phaika Sini Agartala Press Club ni Secretary Sarsri Pranab Sarkar, tei dang sawo tongo sini Khumulung Press Club ni President Ongsumoy Deborma. Jora kisah lerjak ni bagi yang ekdom short ke ani speech no eba welcome no ang sana ni saya tok nai. Dini no sal balai ke tong tok mani sal ni ang sak wan sobo, tam ni bagi hinggang ke Jora kolokma eba bisi kolokma jora ni tini no emang sentini manka abo muk tangenggai o emang no subungna ni bagai sini sei sekang bo kebang mati prasarok eba kebang ma sinai nuknai rok Khumulung amsayo eba titi edisi amsayo o press club no nukna ni musung mani sing joto no saimano o press club titi edisi amsayo obo no first press club Tei sini hastewo second government approved press club. O press club jeng bahike man kang short babe ang sanani tangnai. Puila press club no jeng manani bagai korang tisaka TIPA, Tripura Indigenous People Press Association. Jeng lai tangnai 2020 bisini 18 March sino motha sengjak mani. Ang specially teibo hambaya panani musungo dang sawa sukjak Sri Pranab Sarkar bini motha Tripura Journalist Union, Tio Bahikeno, Tripura Electronic Media Society, FDPMC, Tripura Photo Journalist Association. Borok ni Subasu sini logi tongmani bagi sing o press club no manka. Borok ni Subasu simia, hase hapang ni kebangma sini charsong, sini sinai nugnai rok, sungno Subasu klaimani bagi sing tini o press club no manka. Piaba o press club manka keno sini zaki dopa ham krai mannai haya. Sing o press club o samung khainai rok sing joto chini kokthum bedego chini tiprasa hanjaknai rok online o samung khainai rok sing jai togi samung khlai ke sing o press club manmani emang abo muk thangnai anga sik jora kolok naiawi jetu chini jora laijak ba o dang sawtebo kok kaham kok ketui eba dofani bagui kok kesar mung rok ri thangnai piaba o press club manmani ang paithago sai kalangnani musungo Obosini laibumawo kaisa muitu narakjaknai memorable day ngai tongruknai sini laibumawo rangsak bai sijaknai jora kaisa sing odang sawo tongnai eba norok ayango o program o participate khainai rok sing joto kri phano tinini o sal kaisa muitu narakjaknai sal ngana hainai ang wansogo ani kogasik log riyawi haino hai jora tiphangno ya pharawo joto no khulummaika belai kheno hambai sini Press Club ni Khumulung Press Club ni